Kacaw, alaen ko tosa a kapang ni mama, telien itira. Hay, alaen ako ko tosa a kapang ni mama. Hay. Itira. Telien itira. Hay, fangcal to yo. Kacaw, alaen ko sepat a riko' ni Fa'i, telien itini. Hay, alaen ako ko sepat a riko' ni Fa'i, telien itini. Hay, aca. Kacaw, alaen ko enem a kocosta ni Faki, telien itira. Hay, alaen ako ko enem a cangpa ni Faki, telien itira. Hay. Kacaw, alaen ko falo a kocosta ni Akong, telien itini. Hay, alaen ako ko falo a kocosta ni Akong, telien itini. 耶！亲爱的好朋友，这简单的对话是我们在日常生活当中常用到的句子。我们用这样的句子跟孩子之间来互动，让我们一起在家里说族语哦。Misano Pangcah to kita.